بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان النجاسة وإزالتها. Нажасаны баянлыгъы ва ону тайдырмакъны гьакъындагъы гьали гелген фаслубуз бизин. Бираз къыйын дарс бола алып бола. Бираз къыйын лафзлар булан. Но Аллагь буюрса, баянлыкъ этежекбиз, охужакъбыз. Шу бираз киринмакъны, шу сувланы байлавлу зат бираз къыйын бола. Болгъан кюйде англатарбыз, Аллагь буюрса. Башлай. وهذا الفصل مذكور في بعض النسخ قبيل كتاب الصلاة. Шу бёлюк деп айта, бир-бир нусхаларда Китабус Саланы алдында эсгерилген. Намазны китабы башлайгъынча, онда гьали башлайгъан, ону алдында эсгерилген деп айта. Гьали энди сёйлежек нажасны определениясын. Не затдыр? تعريف النجاسة. والنجاسة لغة الشيء المستقذر. Нажас деп айта тилде, араб тилде, нас затгъа айта. وشرعا, шариатда не затгъа айта? Гьали нажас, нажас деп айтабыз. Шариатда нажас деген не затдыр? كل عين حرم تناولها على الإطلاق حالة الاختيار مع سهولة التمييز. Бир бёлюп, бёлюп охуйум, бир лафзлары маънасын бермек учун. Гьар бир айны бар затдыр. حرم, гьарам болгъан, تناولها, оьзюню, танавул деп айта, употреблять. Къумукъча нечик маъна беребиз огъар? Ашамагъа гьали, шулай. Гьали ашамагъа, употреблять этмеге гьарам болгъан ашамагъа, على الإطلاق, мутлакъ кюйде. Мутлакъ кюйде дегенде, сюе буса аз зат болсун сен ашайгъан зат, яда кёп зат болсун. حالة الاختيار, оьзюнде нечик ашагъан ону? Оьзюню ихтиярында. Бирев гюч этмеген, чарасыз болуп ашамагъан, оьз ихтиярында ашагъан затдыр. مع سهولة التمييز, оьзюню де айырмагъа енгил болмакъ булан бирче. Айырып бола туруп. لا لحرمتها, ол нажас гьарам болмагъан оьзюню гьюрмети саялыгъа да, ولا, ол нажас гьарам болмагъан оьзюню لاستقذارها, оьзю нас саялыгъа да, ولا لضررها, оьзю зараллы саялыгъа да, في بدن, адам чархына да, أو عقل, яда гьакъылына да. Шу бираз зат геле де, гьали шу айтгъан сёзлерибиз бар чы, лафзларыбыз. Гьали энди гьарисин чечежек ону. Къара, энди айта. ودخل في الإطلاق. Мунда айтды чы, оьзюню ашамагъа, употреблять этмеге гьарам болгъан айн. Мутлакъ кюйде деди. Мутлакъ не затгъа гире? أي قليل النجاسة وكثيرها. Мутлакъ кюйде нечик бола? Сюе буса сени ашайгъан нажасынг, нажасны ашамакъ. Шу ашайгъан нажасынг аз нажас болсун, аз затны ашасанг да ярамай ашамагъа нажасны, и кёпню ашасанг да нажасны ашама ярамай деген маънадыр итлакъ сёзюне. Шону айтгъанда шону англашдыра деп айта. Сонг айтды, وخرج بالاختيار деп айтды. Гьали айтды чы, гьарам затны ашамагъа мутлакъ кюйде гьарам бола деди. Ой, нажасны ашамагъа мутлакъ кюйде гьарам бола деди. Оьзюню ихтиярында деди. Оьз ихтиярындан не зат чыгъа? الضرورة, чарасыз болса деп айта. Гьали чарасыз болса, чарасыз болса. Не англашыла? Чарасыз болса, шо оьз ихтиярыны вакътиде ашамагъа гьарам болагъан затны ашамагъа уже гьарам болмай. Гьарамдан чыгъа деп айта. فإنها تبيح تناول النجاسة. Шо зарурат болмакъ булан нажасны ашамагъа гьалал эте. Гьали къарайгъыз. Адамны оьз ихтияры нечик бола? Мисал учун, оьлген мурдар гьайван бар. Шариат айтгъан кюйде союлмаса гьайван, ол мурдар болуп, нажас чы ол. Ашамагъа ярамай нажасны, тюгюлмю? Бизге айтды, ашамагъа ярамай нажасны деди. Гьали мен, например, уьйде ашама аш бар, ачындан бирев де оьлмей. Мен барып, не бола бакъша, ашасам деп, оьлген гьайванны, нажас болгъан, къызартып ашадым. Гьали гюнагь боламы? Бола. Къара, оьз ихтиярымны, гьали ачлыкъ ёкъ, бир зат ёкъ, барып ашайман. Яда буса, энди шу оьлген гьайванны, нажас гьайванны ашамагъа гьалал болуп боламы? Бар, олай болуп бола. Къачан бола? Зарурат болса. Зарурат нечик бола? Необходимость, чарасызлыкъ болса. Мисал учун, бир авлакъ ердесен, бирев де ёкъ ердесен, ачлыкъдасан, ачынгдан оьлюп гелесен. Зарурат бола, гьали ашамасам мен шуну, оьлежекмен деген гьал. Юрюй-юрюйсен, ёл излейсен, табып болмайсан, бир жума бола ашамагъаны. Мисал учун гелтиремен, нече гюн бола алса да, адамгъа гёре бола. Бир жума бола ашамагъанынг, къарайсан, бир оьлген, например, донгуз бар. Яда буса бир башгъа жан бар. Оьзюню, булай, уьйдеги адам ашамагъа ярамай, чарасыз болмаса. Гьали гёресен, оьлген донгуз бар. Гьали шу оьлген донгуз, ону нечик сойсанг да, булай да ярамай чы донгузну ашамагъа. Гьали шу донгузну гёресен, шону магъа ашама яраймы? Заруратым бар. Ярай. Тойгъунча къурсагъым ашама яраймы, яда нечик ашама ярай? Гьали шуну, например, шу гесекни ашасам, оьлмесден къутуламан. Она шо кепде къадарына ашама ярай. Гьали шу ерде къарагъыз, не болду? Нажас ашама ярамайгъан затны ашамагъа не зат ярата? Зарурат болса ярата. Она шо зат чыкъды деп айта. Я донгуз болмай, башгъа гьайван оьлсе, мурдар кюйде оьлсе, башгъа ону шо зарурат болгъан заманда ашамагъа ярай деп айта. Сонг, وبسهولة التمييز. Онда айтды чы, гьар бир айны бар ашамагъа, гьар бир айны бар затны ашамагъа ярамай мутлакъ кюйде оьзюню ихтиярында, مع السهولة, айырмагъа енгил бола туруп бирче. Шундан не зат чыгъа? أكل الدود الميت. Оьлген къуртну ашамакъ, في جبن, пишлакъда болагъан, أو فاكهة, яда бу емишлерде болагъан, ونحو ذلك, шогъар ушагъан затларда болагъан. Оьлген къурт. Оьлген къурт. Тазамы, нажасмы? Нажас. Нажас. Оьлген къурт нажас. Яхшы. Алма бар. Алманы ичинде гьали оьлген къуртлары яда кёбюсю болагъан батлини алайыкъ. Батлиде къурт бола чы, кёп зат бола. Бир-бир батлилерде гьар затда бола. Гьали шону ашайгъанда, шо батлини, гьар батлиден къуртун излеймен, айырып тайдыраман десе, рагьат затмы, къыйын зат? Къыйын зат чы. Гьар батлини ашайгъан заманда излей турсанг, нече заман гете ала. Гьали шо къыйын тюгюлмю? Къара, سهولة التمييز, айырмагъа енгил тюгюл. Гьар затны айырасан. Шо سهولة التمييزден, айырмакъ енгилден чыгъа не зат? Оьлген къурт, оьзю емишлерде яда пишлакъларда болагъан. Шону не эте? Нажас чы, оьлген затны ашама ярамай. Тек шу гьарамдан не затгъа чыгъа? Гьарамдан тая. То есть ашамагъа ярай оьлген къуртну шо емишлерде, затларда болагъан. Не саялыгъа? Айырмагъа къыйын саялыгъа. Айырмагъа къыйын саялыгъа деп айта. Мисалы, къарамай басып болсанг. Къарамай ашап болсанг. Сонг, وخرج بقوله لا لحرمتها. Гьали ол нажасны ашамагъа ярамай деди, тюгюлмю? Ону ашамагъа ярамайлыгъы оьзюню гьюрмети бар саялыгъа тюгюл деп айта. Шо булан не зат чыгъа? ميتة الآدمي. Не зат чыгъа? Гьюрмети бар зат. Адам, оьлген адам. Значит, англайбыз, гьюрмети бар затны ашама ярамай. Адамны гьюрмети бар. Значит, адамны гьюрмети болгъан сонг, оьлген адамны ашама яраймы? Ярамай. Неге тюгюл Аллагьу Таала Къуранда оьзю адамны уланын сыйлагъан. Ону гьюрмети бар зат. Мисалы, ону ашама ярамай. وبالعدم استئثار. Гьали айтды бизге, ол нажасланы ашамагъа ярамай, ол ашамагъа ярамайгъанлыгъы тюгюл деп айта, оьзю нажас саялыгъа деп айта. Шо булан чыгъа المني, адамны маниси яда шогъар ушагъан затлар. Мисал учун, тюкюрюк. Мисал гелтирейим, тюкюрюк. Шо биревню, например, бирев бир затгъа тюкюрюгюн тюкюре. Шо тюкюрген тюкюрюгюн авзунга салып ютма нас затмы? Тюгюл. Нас зат. Гьали булай зат, нас зат чы о. Огъар тийсе тюкюрюкге, нажас тюгюл о. Шону неге ярамай шону? Нас зат. Гьали энни къара. Яда башгъа зат болсун. Гьали шо гьакъыракъ болсун. Башгъа адам тюкюрген затны, например, башгъа адам ютса, нас зат чы, ярамай чы. Гьа, шу ярамай деп айта. Шу гепде мани болсун, шу нас затны ютмагъа ярамай деп айта. وبنفي الضرر. Дагъы да ол нажас ашамагъа ярамай дегенде, ол ярамайлыгъы тюгюл, оьзюню заралы бар саялыгъа тюгюл деп айта. Шундан не зат чыгъа? Значит, зарары болгъан затны, бар затны ашамагъа ярамай. Ал-хажару, таш. Хажар — таш. Ташгъа тийсенг къолунгдан, таш нажасмы? Таза чы. Амма ашасанг, адамгъа не бола? Не бола алып бола? Зарал бола алып бола. Значит, зарал болагъан затны этме ярай? Ярамай. Ван-набату ал-мудирру, зарал береген оьсюмлюклер де. Лил-бадан, чархгъа, ав гьакъли, яда гьакъылгъа. Гьали биз билебиз, адамны били тартып болсун, не билейим мен, бир зат къоллап бол, гаш болуп, шу затлар, гьали адам къолласа, адамны чархына зарал бола алып бола, яда башына, гьакъылына зарал бола алып бола. О саялыгъа, гьали шу адамны башын къакъ этеген затланы къолламагъа ярамай дегенде, оьзю нажас саялы ярамаймы, яда адамгъа зарал этеген саялы ярамаймы? Гьали ол, например, мисал учун, сигарет. Гьали сигарет, неге докторлар, сорай къарайбыз докторгъа: «Докторлар, шу сигаретни тартма яраймы?» Докторлар не айта? Докторлар айта, сигарет адамгъа зарал эте дей. Например, оьпкелерине. Оьпкелерине зарал болагъан зат яраймы оьзюне, чархына этме адам? Ярамай чы. Гьа, шариат айта, зарал болагъан затны этме дей. Значит, зарал болагъан затны къоллама ярамай. Гьар бир тартагъан зат адам чархына зарал болагъан, шариатда не эте? Гери ура. Гьатта эсигизде бармы? Адамны санында бир ярасы болса, шариат, эгер шо ярагъа сув тийсе, адамгъа чархына зарал бола алып бола буса, сагъа гьарам сувну къолламагъа, не этме тарыкъ? Таяммум этме тарыкъ. Тем более ол олай эте буса, шариат гьайын эте буса, сен оьзюнг иш этип йибере бусанг чархына зарал болагъан затны, о тем более ярамай. ثم ذكر المصنف ضابطا للنجس الخارج من القبل والدبر بقوله. Сонг мусанниф, китапны язгъан адам, эсгерди деп айта бир правиланы, оьзю ал авратдан, авратдан чыгъагъан нажасгъа правила эсгерди деп айта. О да не затдыр? وكل مائع خرج من السبيلين نجس. Гьар бир майигъ деп айта, агъылагъан зат, жидкий зат, оьзю чыкъгъан эки де ёлдан, шо нажас деп айта. Гьува, о да деп айта, шу эки де ёлдан, гьар бир жидкий зат эки де ёлдан чыкъгъан дегенде, о зат деп айта, صادق بالخارج المعتاد كالبول والغائط, ол къуршай деп айта гьадатлангъан чыгъагъан затны, сюе буса, булай сийдиги болсун, яда уллу эшиги болсун, وبالنادر, ва къуршай деп айта редкий затны да. Ал авратдан, арт авратдан редкий зат чыкъса да, нажас деп айта. كالدم والقيح, например, къан чыкъса, яда ирин чыкъса, шулар бары да нажас деп айта. Нажас тюгюл إلا المني. Адамны маниси чыкъса, мани нажас тюгюл деп айта. من آدمي أو حيوان. Ол мани, сюе буса адамны маниси болсун, яда буса гьайванны маниси болсун. غير كلب وخنزير, тек таза тюгюл, итни де, донгузну да маниси таза тюгюл. Къалгъан гьайванныки таза. وما تولد منهما, яда оланы, итден де, донгуздан да тувгъан затныки маниси де таза тюгюл. أو من أحدهما مع حيوان طاهر, яда ит, донгуз, ит башгъа гьайван булан болуп, яда донгуз башгъа гьайван булан болуп, шолардан тувгъан затны башгъа тюгюл, маниси де, шо да нажас деп айта, таза тюгюл деп айта. Ай, скрещивать этсе, шолар таза болмай всё равно деп айта. وخرج بمائع, гьали айтды чы, гьар бир жидкий зат, оьзю агъылагъан зат эки де ал авратындан чыкъса, арт авратындан да, гьар бир майигъ деп айтды. Шо нажас деди. Гьали шо майигъ булан чыгъа дуду, хурт. Эгер адамдан хурт чыкъса, шу чыгъа деп айта. وكل متصلب, гьар бир къатгъан зат да, لا تحيله المعدة, оьзюню ашкъазан бир гьалдан бир гьалгъа айландырма. Бу ерде мурат ашкъазан переварить этмеген затны айта. فليس بنجس, шо нажас тюгюл деп айта, بل هو متنجس боладыр. Нажаслангъан бола, يطهر بالغسل, жувмакъ булан таза бола деп айта. Гьали бу ерде не айта? Мисал учун, адам, биз, эсигизде бар буса, алдагъы дарсда да айтдыкъ. Эгер адам бир буртук будайны ютса, буртук будайны ютгъан заманда, шо ютагъан вакътиси нечик эди? Ичине ютгъан заманда шо ашкъазаны шо бар кююнден алышдырмай къайтарып адамдан чыкъса, шо нажас болмай, шо мутанажис бола. Мутанажис нечик бола? Жувсанг, таза бола алып болагъан зат деп айта. Шо шолай деп айта. Эгер къачан бола ол, бир гьалдан бир гьалгъа айландырмаса, ай, оьзюню изначальный будайлыгъы бар кююн, буртугъундан алышдырмаса. وفي بعض النسخ, бир-бир бу нусхаларда бар деп айта, وكل ما يخرج من لفظ المزارع وإسقاط مائع. Бир-бир нусханы айтды чыгъара, وكل مائع خرج من السبيلين نجس деп айтды. Бир-бир нусхаларда музари булан язылгъан. Нечик? كل ما يخرج, гьар бир чыгъагъан зат деп, бу مائع деген сёзню тюшюре къойгъан бир-бир затларда. وغسل جميع الأبوال والأرواث ولو كان من مأكول لحمه واجب. Гьар бир сийдиклер, бу уллу эшиклер, затлар болсун, адам этеген, шоланы жувмагъа борч бола деп айта. Сюе буса шо ашалынагъан гьайванны, эти ашалынагъан гьайвандан сюе буса болсун, шону жувмагъа واجب, борч деп айта. وكيفية غسل النجاسة إن كانت مشاهدة بالعين وهي المسماة بالعينية. Гьали эсигизде бармы? Алдагъы биз дарслар эсгерген эдик затны. Гьали нажаслар гьайният да бола, гьукмият да бола. Гьайният нечик бола? التي لها جرم فلها لون أو طعم أو رائحة. Гьайният бола оьзюню бир теласы болса, гёрюнеген кюйдеги нажас, яда оьзюню тюсю бола. Мисал учун, яш сув яравун этген, къалгъан тюсю къалгъан. Яда буса татыву бар, яда ийиси бар. Шоланы бириси сама болса, шогъар не нажас деп айтабыз? Гьайният нажас деп айтабыз. А эгер التي ليس لها جرم, оьзюню шо жирмусу ёкъ, теласы, яда оьзюню طعم, татыву ёкъ, яда буса ийиси ёкъ, яда буса тюсю ёкъ. Бир нажас тюшдю, яда гьаракъы тёгюлдю опурагъынга. Гьаракъы тёгюлген заманда бир-эки гюн гетип къараса, ийиси де къалмагъан, татыву да къалмагъан, бир заты да къалмагъан. Шо нажас боламы всё равно? Бола. Тек не нажас бола? Гьукмият бола. Гьа, экиге бёлюне деген, тюгюлмю? Бу дарсда бар уьчюнчюсю, мухаффафат. Мухаффафат нечик бола? Гьали муну айтажакъбыз. Шуну гьали бизге айтажакъ гьайниятны, оьзюню чархы къалгъан яда тюсю, ийиси къалгъан затны нечик тазалыкъ этип бола. И гьукмиятны эсгережек, гьукмиятны нечик тазалыкъ этип бола. Ону эсигизде бармы буса, гьукмиятны, эгер оьзюню ийиси, татыву, бир заты да къалмагъан нажас, имам Нававини де, имам Рафигъини де хилаф барды. Эки де шейхни. Не айтады олар? Гьукмиятны бир керен жувса, имам Навави айтады, таза алып бола, таза бола деп айтады. Имам Рафигъи не деп айтады? Эки керен жувма тарыкъ деп. Эсигизде кёп болмай гетгени. Гьа. А гьайниятны нече керен жувма тарыкъ эди? Эки керен жувма тарыкъ эди. Эки керен. Башлап нажасын тайдырадынг, сонг жувадынг. А муну нечик болады? Муна хилаф бар. Имам Навави айтады, бир керен жувуп къойса болады. Имам Рафигъи айта, всё равно эки керен муна жувма тарыкъ деп. Мухаффафат буса жувма тарыкъ тюгюл. Мухаффафгъа чачып къойсанг бола. Бу нечик бола? Муна гележекбиз. Бу нечик бола? Ай, بول الصبي, гиччи яшны сийдиги, الذي لم يأكل طعام قبل الحولين. 2 йыл битгинче алдын гьали де аш ашамагъан. Яш сийди, сийген заманда шогъар, аш ашамагъан яш, шо сийген ерине, шо сийген ерге чачып къойса бола сувун. Агъдырып жувмагъа ону борч тюгюл. Гьали муну толу кюйде маънасын англатажакъман ич ерине етишген заманда. Гьасили, уьчге бёлюне. Энни къарайгъыз. Охуйжакъман гьали. وكيفية غسل النجاسة, нажасны жувагъан кюйлери. إن كانت مشاهدة بالعين. Эгер гёрюнеген болса нечик? بالعين, гёзю булан. Къайсы геле гёзюню булан, айтыгъыз гьали? Шогъар геле, гьайниятгъа геле. وهي المسماة, нечик айтыла? بالعينية, гьайният деп айтабыз. تكون بزوال عينها. Шо нечик таза бола? Шону гьайни таймакъ булан. ومحاولة زوال أوصافها, ону сыфатларын тайдырмагъа къарамакъ булан. То есть мухавалат деп айта, били попытка, бир тайдырмагъа къарамакъ, тайдырмагъа къарайсан шону. Не заты, не сыфатларын? من طعم, татывун, لون, ийисин, لون, тюсюн, ريح, ийисин. فإن بقي طعم النجاسة ضر. Эгер нажасны татыву къалса деп айта, нажасны татыву къалса деп айта, ضر, шо зарал бере деп айта. أو لون أو ريح. Яда буса ийис заты, тюсю къалса, шо зарал там эте. أو ريح, яда ийиси, тюсю къалса, яда ийиси къалса, шо заманда шо зарал эте деп айта. عسر زواله لم يضر. Гьали къара, бизге сёйлей айниятны гьакъында. Эгер айниятда жувгъан заманда опуракъны жувасан, жувасан, шону жувгъан заманда заты таймады. Деп тура. Татыву таймады опуракъны. Зарал этеми? Эте. Нажас бола, то есть. Жувма тарыкъ. Яда буса тюсю къалгъан. Зарал эте. Яда буса ийиси къалгъан. Зарал эте, эте. Къара энни. أو لون أو ريح, яда оьзюню тюсю къалгъан, яда ийиси къалгъан, عسر زواله, оьзюню де тайдырмагъа къыйын буса, لم يضر, зарал этмей деп айта. Гьали бизге айтды чы, ийиси, тюсю, заты къалса, ярамай дедир чи. Энни булай картинка. Опуракъны жувасан, ийисин тайдырмагъа къыйын. Къарайсан, ийиси таймай. Яда буса жувасан, заты, тюсю таймай. Тайдырып болмайсан. Не этесен? Яраймы, ярамаймы? Муна не деп айта? لم يضر, зарал этмей. Гьасили, татыву къалса, татыву къалса, тайдырмагъа къыйын болса да, татыву къалса, ол ярамай. Эгер ийиси таймай буса, ийиси таймай буса, къыйын болса тайдырмагъа, шо заман зарал этмей. Яда тюсю къыйын болса тайдырмагъа, шо заманда зарал этмей. Англадыгъызмы? Къыйын болса тайдырма, къыйын болса нечик бола? Къыйын бола, уьч керен жувдунгму опуракъны? Уьч керен жувгъан заманда шону тюсю таймадымы? Значит, намаз къылып боласан шону, шо опуракъ булан. Яда уьч керен жувдунг опуракъны, тюсю таймадымы? Яда ийиси таймадымы? Шо опуракъны жувуп боласан. Эгер ийис де, тюсю де бирче къалса, ол уже ярамай. Англадыгъызмы? Айрыча айта. Яда айрыча ийиси, яда буса айрыча тюсю. فإن كانت النجاسة غير مشاهدة. Бу къайсына гелебиз энни? غير مشاهدة, гьукмият нажасгъа геле турабыз. وهي, шо да, المسماة بالحكمية, гьукмият нажасдыр. فيكفي إجراء الماء على المتنجس بها. Шо нажаслангъан зат бар чы, шогъар сувну не этип къойса бола? Ижра, ижра деп айта, булай акъдырып къойсанг бола. ولو مطرا, янгур буса да, مرة واحدة, бир керен. Шо мен айтагъан ийис, тюсю, бир заты да къалмагъан, сыфатлары къалмагъан опуракъгъа шо сувну акъдырдынг. Шо агъылагъан янгур булан акъдырып къойсанг да, шо таза бола деп айта, бир керен жувмакъ булан. ثم استثنى المصنف من الأبوال قوله. Гьали бизге айтдыкъ, сийдиклер нажас бола, жувма тарыкъ деди. Гьали шоланы арасындан исключать этди, арадан чыгъарды. Не затны? إلا بول الصبي الذي لم يأكل طعام. Яшны сийдигин тюгюл эсе, оьзю не этмеген? Аш ашамагъан. أي لم يتناول مأكولا ولا مشروبا. Оьзю ашамагъан. Ай, булай употреблять этмеген. Ашалынагъан затны, ичилинеген затны, على جهة التغذي, азыкъланмакъ ёлда. Ай, ашамакълыкъ ёлда. فإنه، أي البول الصبي, шо гиччи яшны бавлусу деп айта, шо этген сув яраву, يطهر برش الماء, сувну чачмакъ булан таза бола, عليه, оьзюгер. ولا يشترط في الرش سيلان الماء, шо чачмакъда шо сув акъмакъ деген зат шарт этилинмей деп айта. فإن أكل الصبي الطعام على جهة التغذي, эгер яш ашаса деп айта ашны шу тагъаззи ёлда, азыкъланмакъ ёлда, غسل بوله قطعا, шексиз ону бавлусу жувула деп айта. وخرج بالصبي, гьали англатажакъман. وخرج, чыкъды, بالصبي, яш булан деген, الصبية, гиччи къыз да, والخنثى, хунса да, فيغسل من بولهما, оланы экисини де бавлусу жувула деп айта. Къара, шунда не айта? Бизге айтды, мухаффафатны, нажасны акъдырмай, булай чачып къойса, таза бола деди. بول الصبي, гиччи яшны сийдиги деди. Шу гиччи яш булан не зат чыгъа? То есть, эгер сыйса ким? Сабият. Гиччи къыз. Только улан яшныки ол. Только улан яшныки. Гиччи къыз зат этсе, 2 йыл битмеген. Ол, значит, жувма тарыкъ. Нече 2 йыл битмеген буса да. Нече аш ашамай буса да, жувма тарыкъ гиччи къыз зат этсе. Только улан яшныки. الذي لم يأكل الطعام. Аш ашамагъан. Аш ашамагъан яш буса. Аш ашамагъан яш буса, сыйса, шо сувну жувмай чачып къойса бола. Къара, нечик бола аш ашамагъан? Гьали янгыз сют иче буса, только анасыны сютюн. Ай, эгер бу ашны ашай буса яда башгъа затны эте буса, сютню иче буса, ол уже аш ашайгъан яш бола. О саялыгъа энни булай зат бар, сорав. Гьалиги этилеген сувгъа аталап, о затлар бар чы, порошоклар, яшгъа бир кашада зат этип бере. Гиччиден берли 2 йыл битгинче шону ичирме башлай. Гьали шо яшны шо кепде ашайгъан, аш ашайгъангъа саналамы, саналмаймы? Нечик ойлашасыз? Гьали, гьали, саналамы экен, саналмаймы экен? Биригиз олай айтасыз, биригиз булай айтасыз. Къара, правила бар. الرخص لا تعلق بالشك деп бар. Гьали шо сагъа енгиллик берилмеклик бар шу ишде. Шо байлавлу болмай, шекли зат бола. Гьали сен шеклисен, олаймы, булаймы? О саялыгъа якъинликъ, якъинликъ. Оьзю нажас деген зат, сийдик деген зат нажасдыр. О саялыгъа шу гьалиги современный этилеген, аталып, яшгъа къошулуп этилеген кашалар, затлар болсун, шону ичине витаминлер, гьар добавкалар, затлар къошулуп. О саялыгъа ол яш 2 йыл битмесе де, олай ашны ашата буса, шо, значит, аш ашайгъан бола. Англадыгъызмы? Эгер анасыны только сютюн иче буса, гьали аш ашамайгъан бола. Яда буса булай, сыйыр бар чы, сыйырны сютюн иче. Ол аш ашайгъангъа саналамы? Саналмай. Яда чисто анасыны сютюн иче буса, яда буса гьайвандан зат этген сют бар чы, шону иче буса, шо ашалгъангъа саналмай. قبل الحولين, 2 йыл битгинче алды. Гьали муна 2 йылгъа ограничение салгъан. Эгер, мисал учун, шулай, 2 йыл болгъунча яш дагъы аш ашамагъан, анасыны сютюн ичип тургъан. Иче-иче туруп, 3 йылгъа чыгъып алгъан. 3 йыл бола анасыны сютюн ичеген, мисал учун. Шо заманда да шо чачып къойса, шо нажасына, шону сийген таза боламы деп сорав берсе бирев, сиз нечик жавап бересиз? Болмай. Неге? 2 йыл ограничение. Нече ашамаса, 2 йыл ограничение. Гьали булай зат бар. Мисал учун, гиччи яш сийди къолунга. Яда буса ерге гиччи яш бир сийип, къолунга ерге тюшдю. Гьали булай халилер бир яйылып болачакъ гьали кёбюсю. Яда буса кафель бола, яда буса, не билейим мен, ламинат бола. Ону булай этдирип нечик жувуп тайдырып боласан? Бираз макълиси тюгюлмю? Нечик тазалап бола? Башлап ону не этме тарыкъ? Гьукмиятгъа чыгъарма тарыкъ. Гьукмият нечик бола? Ийиси, татыву, теласы, бир заты да къалмайгъан кюйде чыгъарма тарыкъ. Значит, не этесен? Этди буса сув яравун, къарайсан, кафель де бар. Шону алып тряпка булан жувуп тайдырып, жувуп деймен, тряпканы алып сибирип тайдырып, сонг уьстюне бирдагъы сув тёгюп, шону сыфатлары бар чы, шо бир де сыфатлары къалмайгъан кюйде башлап сибирип тайдырасан. Сибирип тайдырдынгмы? Ийиси, татыву, тюсю, жырмусу, теласы къалмайгъан кюйде болдуму? Сонг не этесен? Уьстюне сув тёгесен. Уьстюне сув тёген заманда шо тёгюлген суву бар чы, гьукмул гъусалат бола. Эсигизде бармы? Сувгъа агъылгъан заманда нажасны уьстюне нечик агъылгъан легенни сув, нажасны уьстюне агъылса, шо таза болады. О саялы шолай этсе, шо ер таза бола. Англадыгъыз? Шолай этиле шо. Гьали мунда сизге бу Бажруни бир затны охума сюемен, муну охумай гете алды. Шуну охуп битдире алайым гьали, шуну бир зат охумаса. ويشترط في غسل المتنجس ورود الماء إن كان قليلا. Шарт этилине деп айта, шо мутанажис болгъан жувмакъда сув гелмек, эгер аз болса. فإن عوكس لم يطهر. Эгер наоборот болса, таза болмай. أما الماء الكثير, кёп сувну айтсакъ буса, فلا فرق بين كون المتنجس واردا أو مورودا. Эгер кёп сув болса, ол гелеген зат нажас болмакъ, варид болуп яда мавруд болуп, онда башгъа ёкъ деп айта. Эсигизде, ону алдагъы дарсда да гечген эдик. Эгер легенге нажас опуракъны салсанг, сонг уьстюне сув тёксенг, не бола деген эдик? Нажас уьстюне сув геле. Нажас уьстюне не зат геле? Сув геле. Ону гьукмусуна къарай эдик. Ону веси, заты артмаса, шо таза болады. А эгер сув бар легенге нажасны ташласакъ, автоматически уже не болады? Сув нажас болады. Затгъа тергелине, башлап сув гелеми нажасны уьстюне яда нажас гелеми сувну уьстюне. А кёп сувда буса башгъалыкъ ёкъ. Кёп сувда алышынмагъан сонг о таза бола. Гьали мунда айтды чы, о адам оьзюню уьстюне тийген сийдиклер, затлар болгъан, бары да шо затланы жувма тарыкъ. Жувмагъа борч деди. Бу ерде къара. وغسل جميع الأبوال والأرواث ولو كان من مأكول اللحم واجب, борч деди. Гьали бу ерде борч дегенде, борч болгъанда ону чалт этмеге борч тюгюл. Эгер оьзюнг иш этип нажас этмеген буса. Мисал учун, адам бир опуракъ гийди, нажас бар. Терлеп, аягъынга ябушуп, нажас бола аягъы. Гьали сен ону иш этип этмегенсен чи, просто опуракъ гийген нажас бола онда. Яда адам хижама эте, мисал учун. Хижама этген заманда къан бола чы. Оьзюнг иш этип этмегенсен чи, просто аврув учун, аврувунг бар, дарман учун этгенсен хижаманы. Башынгда не бола? Къан бола. Шону этген сонг сагъа жувмагъа да борч болажакъ. Тек чалт кюйде жувмагъа борч болмай. Чалт кюйде жувмагъа борч болажакъ, эгер намазны вакътиси чыгъып бара буса, намазны къылма тарыкъсан. Шо заман сагъа чалт кюйде жувуп намаз къылма тарыкъ. А эгер адам оьзю иш этип уьстюне нажас сюртсе, мисал учун, гирип, полну уьстюне артыкъ гире. Яда оьзюню уьстюн нажасгъа батдыра. Яраймы олай этмеге? Ярамай. Къара, оьзюнг иш этип нажас этмек уьстюн ярамай деди. Къурбанлыкъ болгъан заманда муну Бажури язады. Къара. Эгер адам оьзю иш этип оьзюню уьстюн нажас этсе, например, мукаллаф, шону бир-бир авам халкъ этеген йимик деп айта. Например, бидами захая, къурбанлыкъда союлгъан, не затны? Къойбакъда союлгъан къан булан. Адамлар не эте къурбанлыкъ сойгъан заманда? Алып мангалайына не тийдире? Къан тийдире. Яраймы? Оьзю иш этип, оьзю оьзюне къан тийдире. Нажасны оьзю оьзюне бизге не айтды? Иш этип, оьзю оьзюнгню нажас этип этмеге ярамай. Да, сен ишлеген заманда уьстюнге чачырап эте, другой вопрос. А бу ерде не этесен? Сен оьзюнг иш этип, барып къанны мангалайынга тийдиресен. Яда башгъа нажасны ишийсен. Имам Бажури айта, къара, бир-бир авам халкъ этеген кюйде деп айта. Иш этип, оьзю шо къурбанлыкъда болгъан затны, къанны барып тийдире деп айта. Шону чалт кюйде жувмагъа борч бола деп айта. Неге? Шо этген гюнагьынгдан таймакъ учун деп айта. Сагъа гюнагь бола деп айта. Шону деп айта. Мисалгъа, гьали шуну англадыгъыз чы. Иш этип нажас этмек де бар, иш этмей нажас да бар. Иш этип нажас ярамай. О саялы правила, шариатны правилаларын билесиз чи сиз. Шариатны правилаларын билген сонг, шо правилагъа гёре юрюме тарыкъ. Гьа, шолай. Шунда къояйыкъ, айса гелеген дарс бу затны гьакъындан, къалгъан узатажакъбыз, Аллагь буюрса. Валгьамдулиллагь.